有人。पीछे देखो पीछे पीछे तो देखो有人。No. पीछे देखो पीछे पीछे तो देखो Kamali mo na no. Aku mau segini no. Aku mau segini ini. Dan Lagi lagi malu aja berangkat nuasa expression berkuang nonton. kamali mo na no. Semua main lagu musik ini apa yang bingung. Semua badi mereka tentang mana video ko na nani ma badi comment section of kita jadi jepat. Video view ber. Malayang duwe sana yung dan meron sa'yo na no. Apa ini sana mulai tang buneo. Hah? Ang tumagawin. Angko muya sigidungmoन ना बियो उन्दुनायाव बिराद डिस्टार्ब खालामदोंमोन ना दिनै खिथेर लाबाय आं लगे एक्शन स बाय बाय रायजोफोर आंनि भिडिअखौ जोबजासिम नायनायनि थाखाय आरो थाबैनो लोगो मोनफिनगोन गुबुन मोनसे इन्टारेस्टिं भिडिअ ना बाय बाय गासैखौबो दे लाभ इउ अल आयु mayung nukabai nailai oमफ्राय माबायदि उन्दुबावो होमबालाय बांद्राय मा थेन्थ'लाबाय थाखो गोदाव सोरावनो